Phoo no yog phoo 200 los phoo 100? Phoo 100. Hnub mas yog 10. Phoo no mas yog phoo 200. Hnub mas yog 20, nws yog 30. Mej ob peb leeg suab tam sim no mej suab txaus tsis txaus vim tas cov ko mas peb rhu kag hauv haj lus mas puab yeej maiv tiv li no. No mas yog cov nyaj them vuag. Ntawm ko mas yog muaj 10 no mas yog cov nyaj khaws rau mej coj mus yuav ntsaa, piv xam yog ntsaa tsis txaus ces mej coj lus yuav ntsaa ntxiv hab yog tas tsis tau muaj qhov rooj no ces mej saib yog 10 ko txaus no ces mej yuav, ho 20 200 mas yog khaws rau mej coj them lub tsev, lub tsev tom nqe no lub tsev no yog mej kaw lus lawm has tas mej them 30 lawm no sub tshuav 20 no. Es mas wb hais rau mej cov kwv hab ua tij hab rau txiv hluas niam hluas mej ob tug huv si, yog nws pab ua no. Yog peb txiv ntxhais peb nyob nyob qaug hlau, lub tsev qaug hlau ua tsis tau li. Txaus thiab. Phoo 100 daim, 100 daim, phoo 200 nws los yog 100 daim hab. Cov 100 no puas txaus 10 a? Txaus 10 a? Phoo 200 ne? Txaus 200 yog? Saib cov no, cov no puas txaus cov, saib cov puas txaus. 4 triệu los yog no? No 4 triệu. Yog plaub los yog tsib? Tsib pom. Nws yog plaub. Plaub xwb. Yog nws yog taav tawg xwb puas yog? Tau mas na. Tsis hais lus mas. 4 triệu xwb. Mas no, koj yuav mas yog nws yog nqe vuas no, koj ces nws yog nqe vuas no, cov kawm ib no ces muaj 10 no ces khaws rau mej coj mus siv tej qhov uas tsis ceeb tej qhov uas yog ntoo tsis txaus no ces peb yuav rov qab mus yuav cov no coj los ntxias ntxiv. Hab yog txaus ces mej coj mus yuav qhov rooj coj los dhau lub tsev ntawd, 20 no mas mej coj siv ncaj nraim vim tas tais soob tawb nkig. Tsis yog, mej ob tug ne, xwb caum xwb caum tuaj nrhav tau peb mov los no, tsis muaj zoo zaub zoo mov noj, nyob ntaav tau txaus txaus nyiv ces noj li zaub. Li mas ua Vajtswv tsaug mog, ua Vajtswv tsaug rau mej ob tug ua kwv hab ua tij. Tsuas ceev, tsuas ceev, twb yog mej, qhov no peb tsum ua ncaj ncaj, peb tsum hais kom meej, nyob tsam hais tsis meej los tas ua cas peb txaj tsuag pluj no no ces. Twb tsis muaj ntau, twb pub tsis tau pub ob niam pog kuv twb tau mus tau hauv dej tau kev ntau txoj tsheb tau kev mus. Ces tam sim lawv kuj xov tau me ntsis na, xov me ntsis pem no thiab, tab tom yuav xov tim no. Ces pem kuj maj thiab ces peb thaij li no xwb ces peb yuav mus lawm. Ces tab tom yuav xov na, xov tau ib phaj pem no lawm tshuav cov ces lawv xov tau ces lawv mam li xa tau na. Lub neej txom nyem them tas kom cov quav muaj mas tsis muaj li, tab sis yus yog Hmoob nyob toj roob hauv pes ces yus kuj khwv txaus yus noj xwb, yog muaj nyiaj txiag xwb ces yus kuj tsis muaj hab. Kuv los ntxuav nam nyob hov no, tus vauv nws lus ntshav tau kuv, nws yog ib tug tub ntsuag, nws nam tuag puag thaum nws tseem yau yau, nws cia lus yuav kuv, nws lus ntxuav kuv nyob ntawm no. Twb wb ob nam txiv lub neej no kuj txom nyem them twb tsis muaj noj tsis muaj hnav zoo li luag tej xwb tas. Xav rau kuv lub neej mas kuv tu sab ntag, tab sis yog yus yuav tub ntxawg tub ntsuag yus caum tsis cuag luag es yus kuav chaw xwb. Koj ua tais yog koj nyob tim ko koj tau zoo lawm los koj tsis txhob txhawj rau peb, peb ntxuav nam puab nyob, nyob tim nam puab muaj caag los yeej nam puab ntxais puab yeej paab peb os, tab sis yog kuv yus lub neej zoo tshav luag tej kws muaj nam muaj txiv los muaj nyab muaj txaj ces lub neej yuav tsis zoo li luag tej na. Tsuav yus ho tseem txaus sab ntxais Vaajtswv khwv txaus yus noj, peb tes nam puab muab tis phem phem nws hu sai na. Kuv ob tug nyuam ib tug tau 10 xyoo ib tug tau 9 xyoo lawm. Ib tug tub tus ntxhais pom? Yog mas ib tug tub ib tug ntxhais. Koj tus yawg npe cas na? Tus yawg lub npe Txawv Yem, puab muab tis phem phem nws hu Npoom no. Npoom. Los puab muab tis npe los puab muab hu Num Npoom no. Es koj yog tus ntxhais nyob thib pes tsawg koj hais saib? Yog tus ntxhais plaub. Koj tus ntxhais plaub los? Peb muaj tes txau tus peb nco, kuv yog tus plaub, tus yau kuv tes dua pem Suav. Ua li ces yuav li no xwb, peb muab xa mus rau nam hlob yog muaj dab tsi no ces.